Togoviwo, enu ke mía Togoviwo kpata mi la nɔ nya ɖe ye le nyi be, ame ɖe kpekpe ke nyi Togovia ɖe, mi la lɔ̃ mía nɔnɔewo. E míake, c'est-à-dire nɔviwoa be nua ne abu tame ne ŋuti ale ko gblɔna ake na nɔviwo wòle se gɔmea. Ne wòyɔ gba vo tsã, wòɖo la ke na nɔviwo be ao nɔvinye ya vo fifia. Ao leke míawɔe ɖo ya ame sia ame la vo. Voa ŋva kpɔ bena ŋɖe yiwo te ɖa na Togotɔwoa, nye mu nya o. Togovia medina be nɔvia ne vo. Togovi dina be ɖeka ya vo. Ne wo ne gblɔ bena ɖe eye va le yi ŋua, na wo menyi nene be la nyi o. Ne wonye agbetɔ, agbetɔ kpoa, ye nu ve na woa, wòɖo la de dzesi do eya bena ɖe leke tsã ele se veve ne nu mu nyo na yewo alo ele kpe fu leke be ve na ye ɖoa ɖe. Ne nɔviwo tsã le kpe fua, dze agbagba na ase gɔme nɛ be o ame ya tsã le kpe fu leke mi la wɔ ne tsã ba to le eme ma. Nene kpo míate wɔe ŋua vɔ ne ame ɖe kpɔe be o ye ŋutɔ ye tɔ ɖeka kpoe le di ye nɔvitɔ mu ka ye oa, nye ŋka ɖe dzi be mi la te di nyuie na mía nɔnɔewo. Mi le se gɔmea. Mu le ƒo ƒo ɖe fifia ewɔ viɖe. Ŋgblɔna bena ɖe e pastor ko kpata le Togoa ɖe ɖe Togoa be gbãgbã alo leke ye Togoviwo le ɖua ya ɖe mu sɔ ɖe woawoa gbɔ yea. Pourtant Togovi pastor ko le Togoa ɖe woawo boŋue la di Togo wo la di Togoviwo be nyuie parce que wole kpɔ leke ye nua le yi ɖo, parce que wole kpɔ leke ye dua le gbã nua mu le nyo gbeɖegbeɖe oa. Pastorwoe ɖo la tsitre ɖe nya ya ŋuti tutu gbã. Vɔ nenye be ame ɖewo tsitrea, ame ɖewoa wonana anyi dana ɖe. Ne ame ɖewo le ƒoƒo be o enua ma te nɔ leke oa, ame ɖewo ya gblɔ be avo ye avo lo. Ye be va be le wɔ politique. Na gblɔ duwo me be nya politique be nyea, na gblɔ wo ŋutɔ duwo me be nya dua me mu le nyuie ɖo. Ame nye président le dua me leke be le kplɔ dua ɖe dua mu le nyo oa. Ne wo Mawu be ame ke nye alẽviwo be kplɔla, woɖo la se veve na nu yɛ. Ne ame ɖeka tsitre ne amewo kpata pastor kpata wo ɖe susu ɖeka tsɔ oa, ne ame ɖeka ya Mawu ƒoƒo ɖe ebe dzi ye be tsitre ye be sɔ nya ya ɖo ɖa pastor kpɔtɔewo Mawu be ame kpɔtɔewo keke woa, woɖo la nɔ ŋgbedome na ame ya be nyawoe. Nyawoe ke pastor ɖeka gblɔ kpo ame pastor kpɔtɔewo keke nyawoe dzi kpo be la nɔ. Mi le kpɔa? Donc eɖe le dzɔ le Togo fifi ye be nyi nu ɖe le yi ye ke nyi be mia pastorwo mi be yewo ma ƒo nu ƒo oa. Enua ŋuti enua le dzɔ fifi. Vɔ enyi vevesese na nye alo be mate yi nene o. Wobe coronavirus to yo locking down be ame ɖe kpe ma to o. Tsɔtsiwo ma gba ho parce que amewo la ba dɔa. Nyawoe woɖo la locking down enyo. Vɔ ke wokpɔ be nua leke nua le ɖoa nua eka ɖo me ye wo la hu tsɔtsi kpoa. Tsɔtsiwo kpata le Togoa wo la hu tsɔtsi. Pastorwo kpata le Togo ko wogbe ɖo tsɔtsi kpoa wo la hu woabe tsɔtsi. A continue. La gblɔ Mawu be nya na amewo. Agblɔ ɖeɖekpɔkpɔ be nya na amewo. Voa pastorwo be te matsimatsia eye ƒo gbime na pastorwo fifi. Egbime ke be ƒo na woae nye be ame ɖewo hu tsɔtsi ɖewo vɔ wogbe be woma hu ɖewo. Etsɔtsi Mawu be nya tsã va trɔ zu politika. Ye nu gbegblẽ parce que tsɔtsi wodona gbe ɖa kudo nuwo wogblẽna futɔ be ɖoɖo ke le yi edzi kudo nua. Fifia tsɔtsi me tsɔtsi ke mi gbe be yewo ma ƒo nu ƒo oa, wohu tsɔtsi ɖewo ke wodɔna government dzi ko woɖuna nu le nu gɔmea wohu ɖewoe. Vɔ miawo ya ɖe ame kpɔtɔewo ɖewo gbe be womahu wo o. Donc tsɔtsi ɖewoe coronavirus alea ye mu le ɖewo oa. Mi ŋkpɔ be ɖe funtoa. Eŋɖe kpekpe si wosɔ va wɔ politique be nya. Pastɔwo leke mi le kpɔe ɖo mi be yewo ma tsi te o to na mi be ne mi be yewo ma tsi te wa. Enu ke le dzɔ ela va affecter miɔ tsã eye le affecter mi wɔe. Mi mu le kpɔa mu ɖo la yi neni o. Ne wogbe ʋu tsɔtsi wogbe ʋu wogbe wo be wo locking down egbe wo stop kpoa tsɔtsi ɖe kpekpe la ʋu. Sigbe leke asiwo ʋu, sigbe leke dɔwɔƒewo ʋu nene kpo tsɔtsiwo tsã la ʋu. Nu ke tsi wo la tu ɖewo ye wo ma tu ɖewo. Eh? Mi kpɔ bena ɖe enu gbegblẽ pastor fi ke mia pastor ɖewo mi ɖo la nya le bena ɖe mu nyi pastor sia pastor ke le Togo nye Mawu be ame o. Ebokɔtɔ nɔ wo nyi wova yi le pastor nua e président be axɔme le wɔ bokɔtɔ nɔ be yewo le do gbe ɖa be président gbegblẽ enu gblẽ gã ne ba nɔ dua me. Mi mu le kpɔ nenea. Wobe nu gblẽ gã ne nɔ funu le wo kaka ne wonyi Mawu be ame ye wòkpɔ nu gbegblẽ ke le ye dzi le duwo mea. Adi be nu gbegblẽ wɔtɔ ne nɔ funu ne ba nɔ wɔ nu gbegblẽa. Mia pastorwo gblɔe na mi be mi ɖo la ƒo nu ƒo. Leke wole wɔ amewo ɖo le dua mea, mu ɖo la yi nene o, mu ɖo la yi nene o. Vɔ mi gbe be yewo mu le dza ƒo nu ƒo. Mi kpɔ nu ke le dzɔ fifia. Leo kaka wola ʋu tsɔtsi ɖewo ye woma ʋu ɖewo. Tsɔtsi ko wola da asi ɖe edzi be woɖo ʋua, nu ke ŋuti woma da asi ɖe kpɔtɔ ya dzi o. Wo mu di be mianɔ to gbe ɖa ne mianɔ gblẽ yewo be gbɔgbɔ vɔ̃ be nu ke miwo le wɔ le dua me oa. Ye ŋuti wo be wo mu le dza ʋui o ɖe. Enyo nenea. Pastorwo, e pastorwo mu le gblɔe na mi be ne mi bɔ nua ɖe enu ye le dzɔ ya amewo le de wli le da pa ye mi be yewo mu le dza ke yewo o. Pastor ɖewo ko nyi wo ŋutɔ be yewo nyi pastor be ne yewo va ƒo nu ƒo wole va ƒo gbi me na yewo. Wodzi be wone gba gbi me na yewo. Mi mu le kpɔe fifia. Wohu tsɔtsi ɖewo mu hu ɖewo. Nu ke ŋuti wola hu ɖewo woma hu ɖewo. Mu nyi Mawu ko le subɔa. Alo Mawu vovoe le woasi afi ye mi la nye le ye. Wole be prophète Esaïe pastor ɖe kpe mu nɔ afi ɖe da pa be gbe ɖe mia pastor keke mi ɖo la wɔ nu ɖeka la tsi te la be ma dzɔ asɔ yewo ɖo. Leke wola lé pastor nu ya prophète Esaïe egɔme ɖe Mawu be nya be le gblɔ mate va gblɔ agbetɔ be nya o. Un point tiré mi ɖo la wɔ. Vɔa pastor keke wo bɔ nu hui. Mi bɔ nu hui. Womu lé miawo ya do gakpa me o lo. Vɔa fi ke mi lia enyra pastor nu ke le dzɔ. Amewo haya anyigba ye wosɔ ɖo tsɔtsi ɖe dzi. Eye ehameviwoa woawoe la kpe ɖe mia ŋuti mi la tu ega ya. Efi amewo ŋgba le va tsɔtsi o. Ŋke be gawo la dzɔ. Leke miawo la tu xɔfe atu anyigba be ga. Tsɔtsi xɔa be ga leke mi la tui ɖo. Mi ŋkpɔ be ele dzɔ ɖe ame sia ame dzia. Ne mi be ame ɖe tɔ ŋka yewoa. Ele affecter mie. Ye ŋuti mu le gblɔ na mi be ɖe dukɔwo mi hu ku le Togo be anyigba dzi. E pastor mu ɖuna zanu o. Pastor wa nyateƒewo tona. Mi to nyateƒe be ne dukɔa ne kpɔ ɖeɖe. Eh mi to nyateƒe ehameviwo la va tsɔtsi ne wotrɔ le axɔme kpɔa. Enu la va dzɔ ɖe woa dzi miase be wowu wo ku wowɔ leke vɔ mia pastor wa mi sɔ abuitɔ nu tututututu be yewo mu le dza ƒo nu ƒo o. Mi ŋkpɔe affecter mi fifia leke mi le dza wola to anyigba be ga wola xɔe le mia sie parce que wo mu le dzi be miado gbe ɖa o. Ne mi le do gbe ɖa miabe gbedodoɖa le gblẽ gbɔgbɔ vɔ̃wo be nuwɔna. Donc ka ye ŋuti wogbɔ be womahu miabe tsɔtsi xɔwo o. Mi ŋkpɔ bena ɖe mi be yewo ma tsi to yewo ma ƒo nu ƒo yewo ma wɔ leke oa ɖe efo nyasigbe aɖe be gbɔgbɔa Mawu be alɔme be lea. Mu nyi mia pastor woe la ƒo nu ƒo la dzra nu ɖo le du mi be yewo mu le dza ƒo nu ƒo o. Egbe fifia leke mi le wɔ ɖo o. Mu sɔgbe o ɖe. Edua kpata va trɔ zu RPT unitɔ. Tsɔtsiwo va trɔ zu RPT unitɔ. Ame kewo le edzi woa, wobo ne ʋu wa be tsɔtsi ame yiwo mu le wa edzi oa. Wogbe be woma ʋu wa tɔ alo ame kewo nyi Mawu yɔla vavã wa. Wogbe be woma ʋu wa be tsɔtsi o parce que womu dzi be miagba do ɣli ne Mawu gbagbea. Na amewo mu va o aleke miawɔ wo dzi ne wole dzi la wɔ Togo ewɔ mi kpɔ be mi le esclave mea. Wosɔ dua sɔ esclave Togoviwo mi hu ku lo. Enye ŋgba le gblɔe na mi nye ŋkpɔna ɖe kpekpe bɔna nu ɖe dzi o ŋgba gblɔe ya na mi. Eya ne fiɔ pastor le Togo enunya be miahu ku ne miagbe nu gbegblẽ le Togo lo ne ŋgba va afɛte mi si gbe ya nene o. Eyo.